وما بالأرض لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما في السماوات وما في الأرض لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لم ترى لا يسبح له من في السماوات والأرض والطير لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لم ترى لا يسبح له من في السماوات والأرض والطير لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سوف كل قد علم صلاته وتسبيحه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سوف كل قد علم صلاته وتسبيحه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله عليم بما يفعلون في سورة النور لا إله إلا الله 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 الحمد لله الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبالجاه العظيم الحمد لله من توكل جمعة شاهدوا نعم ani mi be doni yinna kana mun to ko juma yawmul jumu'at yawmul jumu'ati juma ye lon togole jati nga mo le bika lo flamin bi kera ko le bi juma ye o do to ko salatu wa nafna lo fana o kote beni ta togolo jati olu sigini bele ole ni yayi ko bina juma misri daire tuma o ko le o ko amina ta do bo fardara ko sobe ko amina ka ta farda bendi be do boara note juma lo o ya togole a sere fana lo nani ko sobe bo alo do bina ake juma yo aba be juma lo atara ke lo fla yo don adabora le ka ta do bo fardara ko sobe o bete ni do e dobo fardara fay ga kutuba ke o ko sobe nota lomi mo go willa ko kata juma sere kutuba kuma ma fayoro la o to tay mais ni na kutuba be kera mo fanati kutuba ke fa jahili ko sobe o kon lo jahili be kutuba ke de alelo inyo be kutuba mun na misri lati alimamunu be jahili mun sigin ba ko kono be jahili abe munafiqu wotu bana suratu jumatu ta falo doni lomi wo yimo ko wele jumalu servanara ko ko ka ta bude ke jumalu servana wo yimo ko wele lomi kray kambla tomi kam ko wele ko ka ta munike ya ayyuhallazina amanu ako awminu limanenanne ala kambe awma kraya o wele kana idha nudiya li salati min yawmil jumu'ati imayi akuna wala kwa kata seri min yawmil jumu'ati jati
jumalon korona na wo ya wele kwa ka ta siri imai akoni anye o ka do fula le ke jumai ko sebe ka soro lo yere togole ko juma jati ko lu ya wele kwa ka ta siri jumalon na fata wila zikrillah ama bon ni kutuba tumbe aba fata wila al khutba atubino fo wole tubina fo de akoli fo sa wi ila zikrillah na kwa ta alaka togo fo ka soro ka fo ay sabi kono kadi aflaha man ta shaka wa shakara isma rabbi fasalla wa otawa odo kwa itine ka ta ala togo le fo ama fo ka tire ka ta kutuba ke la kutuba ni kallo kutuba ke jumalona mago nya fa haramulo jati haramulo koy min fana sigin be ka to ki fle e be ka kutuba yin ke o fana la la to le jati nalumam baw o ta nyanyini fa okoni e bi femin lo e ta nyanyini san jollo ambe kutuba kuma fora ya o bina jenne o ni jenne kaka ko sebe fuga yo ala de kwati baraka ni nalumanye atake nae ko albe baraka de ko mi yakiduna ko akidulu aya fote wotuma ko kutuba yi ala karakat lira sallallahu alaihi wasallam naam munafugulu tibe kutuba ke katuka ala karan nene oui wasabe no te ala ya wole ya kwanga tire kata ala ka toko fole dem jati ama foya ay tire kata kutuba ke kutuba yere kuma le tei akontei wadarul bay'a kwa sani fere dabla lompe ya mo do be ba ko do fara ko ka dabla ko me ni juma wati juma ngoy bi juma lo ne ran na lo mawo kamini dugu gbera juma suyi juma mouvement ke kaba kamini dugu gbera ngwa lo ne million mili juma at jati juma don kamina so ma foka ta a se fitri san million mili juma at forate ala ko folle be aka yelme ko ke kutuba yi ala kira temene ko ka ko chamanche lo kele ala kira malo ka kutuba ke mo wonya fe misrila make kai ate ai ni karamo min ka ke kwa alan bara kwa be aka ayire anna ala ya fo kira kwa ka juma siri ko me kwa ka kutuba ke e ka haya nyira ona ban akonde ako ila salatile na do wala ko ka ta sirma kwa tele ko ka ta alaka to ko fo jati na alaka to fo ni sir wati sir abaka faiza atbana tu fakimu salat aforate ole mafowa ole fora o me adu nyamu ko ejuma ne o ko to nanu tara kala nta yoro mena akara mo no be panga yere ko ngoro guru do sanse ka nyamu no tlebe fa ka kutuba ka hanne ne jabatura uboke ala maso an ka kutuba fo ba yere jabi me mina haya ndawma akonde na biare ka kutuba ka ki frodlo e ka tagarambere ka wo yere ka problem akonde na tigere ka ta sondro chef ka bokuru fla boka be ka kutuba re nyasi ni betre bo ça c'est ton problème akonde na biare ka suru ni fumbo to ka boy ba biye ko no wo yere ka kode akonde wo ya ama o sebele yo la otei e fe fo fanti kuma ni puisque ambalo e mo be ka ba ko sebe akole kwanga sani fere be dabla ala ko fole fe pour les croyants, quand on vous appelle à la prière du vendredi, accourez à l'invocation de Dieu, interrompez tout négoce. C'est un bien pour vous si vous saviez sourate le vendredi verset 9. Maybe karmo yi ala ko fole kalimatu la ilaha illallah dabla misru konnana ka ke kutuba le ka nyogo nene na ka di ika atese ka fle dimamu bi kutuba min ke do ko ka ke arbukana do ko ka ke kanwara jati alu to ko na ambi seru serke ko ka ken korna hayaye o kote ala ko kutuba mbi kene ki nyasi klibe ma kamu ko ka ke bamanangana do ko ka ka kashiya kana kamu iko yi yorom ne balo ala kote ubina dole nene min ka singa muso min busidi mamuna ka babu kutuba ke ko nene limambi abinen de walma na ko ki dendi ni mason abita yere ala ko ko sura mo kana nyon je nyon mo sura o kutuba dole yo
Ati way serle yowa. Ay, c'est ça. Tati juma. What one balmao? Na. Kuma na keti sa? Aha. Anga soroka tuka amina wajuru ke biloni na. Aha. Kutuba yere nya fawye. Obe na juma lo. Je kalo tletano so samba anita aniduru. Aha. O kera bo boju da so secteur vendire. O kera. Ura amina songo kanka. Jati. Tatana e fala. Aha. Ura kutuba ko yengalo. Tienta. Jaayu tibe kutuba ke bolon na katuka alakra nen. Ko sobe. Alakra banin ko. Adumba lo bina cheni ga ya. Abalo. Obina na kelmatu be bo misir kono. Peu. Ka ke uka kutuba wole. Suratu Furqan ko nana ayambi woro ni fula. Utma alakra banin ko. Ka alakra toy. Ale munafiku no kumasra. Tuami woyu tokara misiri joyere ka mozo do. O kumasra o ka kura ulo. Jati. Kutuba ka o ka damina. O be alakra o tigar mala. Me ala ikra mo fokrai. Wa ibadur rahman. Furqan ayambi woro ni fula. Ko alaka joyere. Olu be sogodi. Wa ibadur rahman. Ako ala yere ka jon yere. Alladhina yamshuna ala al-ardi haunan. Ako mogo minnu be tagama duguma koro la ko yere korsi. Sulameli be tagama ki yere korsi. Ki yere korsi jeniara. Jati. Ki yere korsi ngalona. Ki yere korsi haramuna. Ki yere korsi nagna kura. Ako mogo no bedi. Wa idha khatabahumul jahiluna. Ako di jahilu yukutuba ko kama yaye. Kalu salaman. Ubafa salamu alaikum anga sira tura. Anyi min fo ala tara kaba. Anyu fo ni bamina. Anka kuma wala fo tara. Salamu alaikum. Kuma na kwati so ala tara. Salamu alaikum. Akoli. Ati ba ya ati kuma ofe. Okoso shaidu kutuba kera ki ne kana kuma ofe jahili yake. Jahili yake no te mo sabati kutuba ke. La. Olu kutuba ke ka kranen. Kana itu. Walladhina Akum aminu wi ala ko jo wi joyo ko togodi yabituna li rabbihim sujadan wa qiyaman. Akum mu'min bishri oti ala yusu sujuru be illo ka shirki ala tumajuma sufa. Walladhina yaquluna rabbana. Akum mu'min babu ko anti ala asrif anna azaba jahannama. Aku jahannama ka jangata takabu anka. Inna azabaha kana garaman. O jangata ndo akarante lino kaban ati wuri kaboy akagbele na lare ka ati wuri kaboy intiga ala ota kabwanga ako jonu no kutubabe ke ko lugulu nen donc ay janto ara halu madu misir ko ka anene na bi china na ti mo ko doka ta no ire groupe ke kutubabe ka awde na kana ko fe mo langulo no beti uti foyde lo foy mo min ta yere kala ban no ki ne no bi digira ati digira uti digira inna sa'at mustaqarran wa muqaman. Ako sabu jangata jangata min fleni akabele wana lare ka ti wurka boy fana ma antigala o jom nu mo be ulugulu nen ni ko ba la fe bin nen bo fa nyana asha mambe ko la ilaha illallah nu lo minan kan daga so minera ne do fana mu ne o ti ka ko yo ne do fana ko dole yo Pulsu ya tinda ka sumina sita. Utamel na tuni da. Wako ko hira obi digele ra. Mina kan ka sumina ra. Mu. Anu le ti to duma. To ko fara gba na ka so ma. Ne aduma bi to ko no wo chini bi ta bo kele. O mo bu mo ko je ni mo ko be ko lo wa. Aya to fei. Aya to fei. What bana masai ni fo awye. Jati. Amamu bi na ayulu ka kalti fo awye. Ambiguali en français kara. Voici quels sont les serviteurs du miséricordieux. Ceux qui marchent humblement sur la terre et qui disent paix. Aux ignorants qui s'adressent à eux. Ceux qui passent la nuit devant leur Seigneur prosternés ou debout. Ceux qui disent notre Seigneur,
Détourne de nous le châtiment de la géhenne, car ce châtiment est un malheur sans fin. Sourate la loi, verset 63. Suratu bayatu imu fo mogoma ayan keme anita anisaba ayi muni fo mogoma minu ne nakana fo ko ala ka tokoti fo ko ka ke kutubale ka ala toko boy ka ke kutubai no ta ala toko tibe fo ka dem na fo wati mi ka nabi ibrahim nutle ala toko be fa ka bongono jati le nom de Dieu mais ako jahilu ne na woli boy ka ke kutubai no te be korna yarati kutubai re kuma yare le me akana fi farke wa man azlam mimman mana masajid Allah ala to ga fo aku joni to ke baye dibi kono mo koy joni mo mi ala ka misir kumania an yuzkara fiha ismuhu imai ala to ko tibi foy jati mo ko to no bawo dibi kono mo ko kolombariu olu ne na ko ka kutuba kara ako joni to no bagaye joni dibi kono mo ye ma kuntan laga to mo mi ala ka misir kumania ko ala ka to ko ti foy ko foka kutuba le bele ko sebe wole ban go fasisa wole be ni mana pabanga yara ka yiri kurne ka bo ba nya sin tribena ni ala ke serle ni sel konte batu tamori wuru joli ko ni ife bina lo mo nya fa katuka inya sin tribena katuka kutubaka seri yoro dole bo yewa la ay bi ay juma ser ba woni nga be ben ba ma ko juma yi sunale jati ay woni nga wora fo ndo ko juma ni munu abina fa ko sunalo abafo be ben do na ko sunalo jati hali na mo fa ba ko kutuba le sunai ajuma ne farda lo fulani ke donc ay suna ta kata farda fangele bu ko bi iya yoro juma ne ra ko suna be farda wuli atise obuna fa ko juma yi sunale ibali ne ko mu juma be sunai na nya sere ka ba farda min be nu ka bele ka teme sunaka o kere chogodi ali tarami do kam ay sir damna tenelo ater falatewa abe lojollo nani tarata ater fana jure nani araba ter fana jure nani lamsa lo ter fana jure nani juma lo ater fana jure nani mais awna na ke flay lo flay tarami akon woduna ba jeli kono wa afa forle tarana akon de kam ko nege ka dobo ka fardara o ka farda bla pew ni ay ko amina juma sigi do fe ka lo o bi fe ka lo flale e sore mo ka lo flate ke ko frika anyagamina ko sebe mo ka farda chena pew o tara lo flake sey jurdu to mo wala iba juru sara lahara ala du fana ko seri rote ko seri bana akon de donc ita foy ma dafa ita ka jenne aya yoro korsi ko ser juma e sunale donc juma ni juma lo sera fardate olu duko na kombinu mata misir la ko lu be lo nan ne seriso o yo fo tenen lo ngono wa juma lo juma lo tewa ale kelen lo o ser fana kelen tewa odo ko ni tara ko limam tada kutubara ko bi lo nan ne seri wo misir kelen kon nana jati me mun de kera tisa limam le bi lo fle nyimina wa akonde wotuma na tagara ke ni limam bi lo fle nyimina limam yi batra mo ka kalalo annan be shitara lo ka tuka mo ka serkian jati e be ngal lo flata ba awere ni alake limam lora kanya sin terbe wolu yere ka kitabura ko ni la limam yi mi ke ko ni ma ima ke fiyo ko tuba ko ka sirmanya limamu yi berjamna ka so zura buda kan shefla ele mo ka ausira ka nya wa ga to ka fle o mo kon ke ko bon ni kutuba de ka lo flata ama banwura wotu ma limamu ta da farake bani limamu yi kutuba ke lo fla kana lo fla wore ke na ale ta ma ken nani sawa alu ta to fle ntarami akonde bu baaw trompe le ka do ba ka sirla adu be bokara la hara sigatala fanay wa sahabi kharabiha akum momi
yi alaw tala ka tobo misir konnana wa sa'ati karabiha ati bi ka misir libe wala la ilaha illallah ti foyoro mina o ka ke kutubale e bi fe ka misir libe donc ala bi no foreya ako ni kutuba be misir bina la ilaha ti foy ka ala to foy ako misir bele do wa sa'ati karabiha patigi ya dabaka misir yerle boka be tanke ismu bore ka to ka ke kutuba odo kutuba fana beba ke tamaniyar le leoni mi mana kere abu kutuba ke ko nen ni mi ya kam so bo sara abu kutuba ke ko nen ni min ko limam me kana don ka so abu kutuba ke ko nen e to bitara kam so le no fe konde na limam fa fa kam so no fa ajurti ikambina ka ten trike duguma fojolo ka tigara sere ko ka nyagwa ni mo ni ba mu ni so reten ebe do ka to ka fo mo ati taranga mo so le no fe pa ta sere nga mo so die kan ka a kuntere du akonde ba tramo Olaika aku mo binuye ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin aku nayu mo lo nawere islamewe mo binu ko ala to ko ti fo misir kono ko man ka kadoi fa do to be to ka yere ko no tinam bugo da ba bo sirke ibala to fo mo tina seyma la abirbi yere ko bina le bobu ni ko pa to i jube ci ade de ki ka sirke tanay lahum fi dunya khizyun ako mo la jine de ka dotike ka bo ala ko fardara ako malu le nu de no ye nyini ga o ko joni mo ko mo bali ala ya ka mo mariya fo jina iba fo minu te kalma fo misirla minu tu ka ala to ko me lima mu be kutuba ka wulure mo ko mo bali wutu mako ala le ba fo ne ma fo ko ko malu ne du ko salve tanay wala hum fil akhirati azabun azim aku jangana li boye lahara lolo jangata ka bonde ko ju abi mu ni foreye kutuba lima mu aba foreye yawo apa bi do jani me kono sigatola oli fore ama munu olo ba bi ta jani me kutuba ikere yoro suna mogoli ba karawo taju mogoli ba karawo tan no be kutuba ka bi ta jani me kono sigatala donc an jabara an ka fle woli fora ko jahil be kutuba ke alors qui donc est plus injuste que celui qui s'oppose à l'invocation du nom de Dieu dans les mosquées de Dieu et que ceux qui s'acharnent à détruire celles-ci alors qu'ils ne devraient y pénétrer qu'en tremblant. L'opprobre les atteindra en ce monde et dans la vie future un terrible châtiment les attend. Sourate la vache, verset 114. Wotuma kene tumari alakra ala ya Allah ande kanya tumami alakra tara Baitul Muqdis atara se na Baitul Muqdis asebelembe tawrata konnana ako chedemi mission to bina di mo mimma akwa alili binanna na do na lumi yahudo bina lo chogodi fa bina nyasin Baitul Muqdis makoka sere jati o saban be tawrata konnana na Muhammadu bo kalama ala ka fanya na akwai bini ka awa mogo jugu lo chogodi la to bina lo chogoju manna Muhammadu ni lomi kratara Baitul Muqdisira kaloka anyasi ko Allahu akbar ka kodi alkabama ule forati sawne tawrata kono ko sabe kratara kataka yahudo bora ka nyinige ai akara to kodi ene ni muni kana di damvama be e sermi kene sab ambalo ko cidin labana benanike jati ina ni muye ako alif lam mim Allah la ilaha illa huwa jati yahude tege du nyogon boro ka nyogon fele ako ni yiche kumme an gon sebari min be mo mi ni fo bagaye sambi woro ani samfula yoro abesa donc atutise kana ya fatika sambi nan ka fol donc a sambi nan davara Muhammadulo aledo min bi solka we solke donc an farre kan donc an yallo elelo jati
mais antine fare ka jama ka amina to anta korman kan jati do ka wulu mo ko flaw flete alu tagara ni no fara ko otuna fara kan me obuto takor wa aw fla on ta shife abeti wulu ka ta livre wara so ba were ala ka fa muhammad fala ta tabi ahwahu ayo kada tu kan san ko faw mais muhammad bin seri abuna mo ko nullo to di na no te nullo kelete muhammad ma seri ka nyadit libe ama seri ka ko de alkaba ma fanin lokele pi ala le tuya fo ay pi lahir korman no muni fara aye woyoina ka fo muhammad sallallahu alaihi wasallam ko hayan keme ani hayan bina ni hayan wolula o kuma fara ay fara na manton ka kan ka siri cogo mina o be latgen be muhammadi ka nyafo qur'ana kono na ko bila ka nyafo tawrato kono ko bila qur'ana bora tawrato kono wa innahu la fi zubur al-awwalina wa min haythu kharajta akum muhammadu suratu bagatu keme ni binani ane wolon wala walli kulli wujhatun huwa mawaliha wale kulli wujhatun huwa mawaliha akwa kelingeli be ko nyasi yoro ba fe donc a forale mahamadou e ka nyasi yoro al-kabai jati ulona kabla ulona nunu fana nabi shaga kaddo alu fana ka nyasi yoro betul mukdis li donc bena ka nyasi yoro odo ala ma fo mo shie iki koyele me ita sérieuxement ka inya simple be wote fastabiqul khairati ayyuko ala ka herala ala kuma mi fo ay barake nuye na aina ma takunu yati bikumullahu jami'a na yu ke ka ba atu abi yoro ala binan na aw be ka aw farjo kan donc ay barake ni ala ta seberle bo minu be serra ko nyasi le benawo no ye kutuba tigu no ye o ba kuma a hayan bora korna yoro jumande ra ko kas do ko nyasi terbena ko ni ate korna yoro si la kraya nyasi shekere ni betul mukdisma ala fana bina na boy mama ya nyasi mi fora fana bay na hayen lor hayen kan aka fa muhammadu ye inna allaha ala kulli shay'in qadir fa ala le bi se fembe la jenna aka soro ka fa muhammadu ye ni na ni nyasi yam sai sotu bagartu konnana hayan keme ni binandi kelena ni na ni nyasi yam fe tumana mina muni buna foyma il y a pour chacun une direction vers laquelle il se tourne. Cherchez à vous surpasser les uns les autres dans les bonnes actions. Dieu marche avec vous tous où que vous soyez. Dieu est puissant sur toutes choses. Sourate la vache, verset 148. anu yer kan laje ko nya signor li bi befe e aw ka alamna ala krate tumana mina alu ka an ali mamu nya signor ket le bini jati batuta morle bawe akoni batuta morle be sere wuru fin kanka ko nya sent le bena akere batuta more o kero e lima mo sise ka yire korna konna kwa fora ni jumalo sira nga nya sent le be la afora le ni jumalo sira eta ala ka to le fo kutuba kuma ma koy ole fo utuma muhammadu ni na ni nyasi sotu bagaratu kon na hayan kame ni binan ni kile o bina muni faye sayaqulu tubahu minan nas muhammadu sa akodoni akunnalu mamunum be mo chema ko bina na kuma jati mami ni nyen inna na inyasi betul mukdisi ma kullaga to daji soro bina kuma parce que wolu ma don ala le ko ciden labambina aka seri do ke ka nyasi yorema ka yire mo awraw ko betul mukdis o jama min be na animala ka yire do ko mo be kele abe ni ko kala ta hidi ke maga ibita betul mukdis ibite ka hiji ke akoni sando wo sadam ko kwa kana ta ga ayaka mo wace ka ta betul mukdis o digra arabura to abe digra akoni ayaka jama beke ka bolibi ko biesi ka taraka hiji ke betul mukdis a o do diara yahudiyaw yewu san o go yara arabu ye wa afaqun ne afarkun do fle ne arabu no fe jati kada fi fa kun ye to we nati
kaka bogo bolli be ka tanu ya fama de we ta ka so Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka yire ku sufle be ala ka so de na ya ki nya ki yorola al kaba te anu kalli mamu lagala to bi wul baraka ko nya ya abda arbu ka fadiyata ka du dina na coju man arabu yer manyi foy mo ko nyena mawte la malangolo wono kanay ma wala hum an qiblatihim aku Muhammadu ni nyashin ka ta Baitul Muqdis ma ki ko munu alakaba ballomi akwai binan nalomon ye ba ko coju bi nalomon bi kono ko muni atu nunu yalo munafiki nalomon na bu kuma na abayere bo kurale ni bi munafiki yake ni ma bo akure na etise ka kuma etise ko ko te ko muni nunu fana nyasin ko bo ka corona ele redut be atu be alugu ni kira bora maga ka ta nyon fe lahirin bi ala ni kira ke kira da lo ka nyasi Allahu akbar ko ma wallahu an ko muni ko yel maka bo ka koroma ele ka tewa akoni ababa o biya murtira pew allo ya arabu no biya murtira wa arabu min murtirate passe do na bo America ala kra kene ko ka serinu no bano materna ala kra kra ya ka mission da fallomina ala kra ko sigira wulu bana ka toy ko te sigini kra pew passe David na kana wulu li soro aka soro ko akere tude wulu ko ammo chaw ni ala kra tumbe kra tara ka ngam mo chaw to o mabben fo lawo sigira jati ala biya ko korna kono kuna ni ala kra nyugo soro ko mina fa kana tige ka bara utewa abe yalo wa sebedin be wulu tige ka bokra ka toy o kera kra ti daga ta ka magantara ko toy passe David san chama Israeli chira ka yerge ali ya karanta warta kono ko dugu do tumbe ya ali be ta adugu investe atara yara nay mo so ko je ko kele ya aduta fo tilo heke ka so ka do dugu chira te vi al be vidra fenge yu faka éclair yu faka ko do furla ko makosa urati zata o mi kerate ka ba na aka den no nyinge o do na nyama ka fo olu yoro fete ala krava ko twa ala ka soroka ta yoro do tige ala ka duguma ko dini minti dira nabi Ibrahim ka di Israel ma ala ka ta yoro do tige ara ka ali so me munafiku no de musigi jati o sigrai o sigira yoro mina David ka kantuno Baitul Muqdis be bala Solomon ya jo aledo ali te arbu do yido Ibrahim jati be ballo o koni arbu ka kote la alina ka yorni tike ka mo no si ka to la ko Palestine Palestine tawata kono nabi Dawuda ka kan to lo jati o sigira ko che far sigiro ka soroka talle kol daire Baghdad ka demse no ta ka karai ka do yer mako ke mon père oui ala du tiga fa Ivoirien ye Israélien ye dali naw bora du koreina naw ne da sege kanda sangosa kada mogo sorai abani ne na tu ko Israélien ka du korlo akana sa tigima aya bismillah aka ka awdo ye sigira nga nanu na fo ko wolu talo aya tigi kunce sanfa fo duguma fo tara jurmu tara sabo ala to ko ayadi nabi Ibrahim ka di alulima na so na kuma na be kuma awye alaka kuma kan wuli wannan na mami Israel ta artubi alayi usige kana oyi wonyi nga fatini ya wonyi ngawo yo enjo talo ko wulu talo abe komi belya yi soro degunyi soro ele boraka taka dugudora ikaldu kormambe ya ina naka na soro do ya flanke di doma aw ka fil abidi aw joni eni ne ko kallu ko lu ti so ko lu talo pati korobe ebolo kere do tofle nota kere ba mango
ni Palestiniens la follo mi chechena ala le ya din na bi burema ma to ako kerata awna na siga awfe kerabi bampe wala bi tawrata ira kon nu sonna ma kerabi bam ala ko nu sonna na ko izela kada so matu olu ko tizo ko lu talo ala kra fatlu ko saba kirkara kere wuri ko lu bi ta amene o ma ka amna few atewa abe o ma ko ala ka chende ma o du ko ni be to di amna nawa ngo be so mo le fara yore ne sura ma o tata yoro ni ye betul mu kuti tu taye few aya fo hala kana sikara korna ko to da ko na prende prevele be am fere kra tare le kata sere ka nya yire pa mbe kele ndalma no fona ka tuka fo ko mo ni o nya sinta tanay ma wala hu an kiblati hu alete kanu ale ya ko tibe yorom na kwa fa ko yoro fana toy ko nya singa tuka sere ka alkabama betul mu kuti sima kol afoye Muhammadu lillahi al-mashriq wal maghrib akot lebi boyro na nabidu yormu ko ala talo ya di man yasha ila siratin mustaqim ko ala bi mo kana ka ta tasram min ka biaye ala ne Muhammadu kana ko kan nin ke bi munafiqu masofu arbu munafiqu masofu al arabu asadu kufran wa nifaqan mo se kana lawra de les insensés d'entre les hommes disent, qui donc les a détournés de la Qibla vers laquelle ils s'orientaient, dit, l'Orient et l'Occident appartiennent à Dieu. Il guide qui il veut dans un chemin droit. Sourate la page verset 142. Watu bagarafi kona na hayam keme. Ana hayam binani. Ani hayam binani hayam fula. Hayam fula. Wa kezali. Ako mama da bete. Ja'alnakum ummatan wasatan. Neli ya bula ka kemanto ye wasatan kemancha. Kemancha manto. Abi manton to kema nyawo swade ka ke nyamgo ye. Yahudani na sura Abraham minu bela jenin temena. Alui wulu ka kemancha mole donc abo ka ko be kalama. Nyu ka ko be de o maletu ala shay. Atatu kimu tawrata wal injila ma unzila ilaykum. Nya be de awma. Donc awun be se ka dinani diriger. Ani be se ka dinani mo no. Ka fo nyana aw be minna te bibulu kono na bibulu kono abe cheka na te bibulu kono ate feira an be ko fo ko sabe nga aw yere na kare ko bibulu yere le mani o côté ko bibulu yere le teche o côté ka so ayu ummatan wasata jati abe taraka di awma na latu ala shay hatta tukimu tawrata wal injila ma unzila ilaykum aw ni be tawrata mo gawlon an bi injila mo gawlon aw ne ba an ka ko lo ko tuma an ka kuma ni wuye aw ne na banwura otane le takono shahada ala nas aw ke shere wuye magawiye wa yakuna ar-rasul alaykum shahidan ala kira ke awa shahidu ya aw kan ka lo alayya aw bil aw yimanto wuye wotuma ale fane aw shere na ya nya na manya ali muhammad ba kalama jati وما جعلنا القبلة التي كنت عليها محمد alaka muhammadu wele wolo betul mukdis tumana ya nyaasi ni nalmo ni fama ala ko ama akwa makoron dabla itbi koron minna akma dabla de la illa linalama man yatabi ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibihi ambi fe kalon mo juma ne bina son ka tu kira ko jati mo juma bina ke munafiki ka bo akofe donc falatini we munafiki wuli o banna wa in kanat la kabiratan ako na ko ni punyira ila ala ladina hadallah illa ala ladina ba mane ke mo gole minu liman be Allah ta'ala wa ma kana Allah li yudi'a imanakum ako muhammadu ala ta aw kallana yani ata yebebe ayi alkaba diama amake kuma ya dabla ti dabla aya fe to ma bida kete mais ni ko kera le pour que ka ka munafigulo jati inna la binasi la raufun rahimun wotuma Allah ta'ala abi hina magawra abi makar magawra anyuye wotuma on fait de vous une communauté éloignée des extrêmes pour que vous soyez témoins contre les hommes et que le prophète soit témoin contre vous. Nous n'avions établi la Qibla vers laquelle vous vous tourniez que pour distinguer ceux qui suivent le prophète de ceux qui retournent sur leurs pas. C'est là vraiment un grand péché.
sauf pour ceux que Dieu dirige. Ce n'est pas Dieu qui rendra vaine votre foi. Dieu est en vérité bon et miséricordieux. La vache, verset 144. Tanaitu. Kadnara. Kadnara takalluba wajhaka fi samai. Manamina ni Muhammadu ni ala kwa makwaka shirika nyasi Baitul Muqdis ba. Abi kelma ka abanya munu la ilaha illallah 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 la ilaha la ilaha illallah sabu akera le yere makaba ko ya ala ko ale ka kete afana be kelma fo ka nyamunu fauna ala ka da fo akwanya bara inya dabi yelme fauna ako anyu ne ala yayi fala no wali anaka kiblatan tardaha ako koromi itumbara ni je kera ka koromi ndima ko sonin bina sradima ibi sirki nyasi wa wali wajhaka shatr al masjid al haram haya sonin bana koy awa Muhammadu bi boni ko ni bi seri iki nyadi satan al masjid al haram inyasi al kabama kamu fora Muhammadu ye Muhammadu ma nyasi fan wala ni al kabate alu sulame ko bina alamna katuka ka budinga sin al kabama ka anyasi lebema jati katuka sonur ka bokuru ke kwa to kwalo be kutubara kutubatigi janme teni iyayi sigatala akusoni bini nyasi koroma ibi jeni koromi minti dire maka korode ni kele pour que kasika munafigu do o munafigu le tore halana chede me ha sulamun amawudi yahudiyo ban fara be farnya so minti be yahudiyo da iga famo na ani sabin be arabura arabu ka son ka jugu ka teme yahudiyo ta wala ka fali ayafo ako arabu ni munafiki babawli jati ako arabu do be Madina koronana ne ala bo long e Muhammadu tu long o ti ene yerde fe fio o be sa munafiki yara wa e ala kala fakki isa itna munafiki nulo ale munafiki nu tumbe kra gere o tube do ba fi sa do be limo ko gwenga boara halli mo ka be kra ko bu gbenki mina ki kunti ka boara o dute ala kra yere fe ni kabako ide kabako lo chena wala ya su kamna nasi ce a chena do o ta fe o dube maradu ala nifaq nahnu na ala wa ta'lamu o dube ni munafiq ne ala bolo e Muhammad tudo la o sigide mbe do lo ne be dara tekraw mu ta'rafo iza ja kal munafiquna ila akra fa ba jahil nulu ta ban nulu do sabon yere le ta'rafo no te inni ala ke Umar wuni Sayyidina Ali Usman lo ne mur babawiye nunu bina se ka donwa o ti se olu bi se ka de tu ka se kra ko ka din fo la sahabaw yere lo yi fasabe ala duma ko Muhammad ko de kafir akoni munafiqu ne nan naima akote munafiqu do be olu le kera ole na kra ko ko chode na shahadu innaka la rasulullah ako wallahi Muhammadu an shiraje yi araka chidin yere akoni we afote fo bi nyogo nyafule nge wallahu ya shahadu innaka la rasuluhu ala be shire ale ka chidini walakin al munafiquna la kazibun nga munafiqu ya bo dara ulu ta bo dara kuma biye kele ko kumbe chuchete ayu yore fe ganya de ni munafiqu ala ko fo chowoto ala ko chete punga lolo parce que alama de ka tusu kunni be ala ko tle ele ba fora ja ju suro yere te ala ko chete abete o ko to yol matake doko aka karam goma be kuma na prophète e kira eli wura ka kuma ako kalamu la safi famu ka hakun jati kwala ka kuma kai ce ita dalira ko to nu ta be farya abe ita mun fiki sura inje be karamo nu ta kutuba karamo nu o be fo ba be kalo abe korno ce bi lo sodi ni ya fo ibake uli ta kene yo me iba fo ita ke utme kelo abike ce to juma wotuma ala ka troka ni fo yi ahota na idoni akwambi inya shiro anya bare bi nya yelme soni
ambini iyel me kata yorola ibi jeni mi wa ko kira ko ni kuma ala ya bla ka sirka nyasi ayu tri heke sirke to kera o tale ko tlame ko ka soro ka nyogo yeke ala ko ni nyasi yoro ibi jeni mi tale sisa awalo wojo akom shatraho kutuba karamo ala kala kana fayo kwai na bi sirko na kwaya nyasi satira ho akonde misiri mbi yorom na ko ni serdo de kwaya nyasi wo yoro lega alu duka kutuba ne sirtelewa adu ko sunna lo ko le lo flata kamogon le ka ta yere kallo noyi fodo buka la ka ke kesu jan imam du kuna fla be siri yoro mina bere jambla no yoro la abitigi sura botura abudinga ga ko ama abad o se ko mi tak wallahi farnyalo kwali ba awladini ala saranyai ti nyati yango ala mo be banja tere bolera ele ka ala mina kallo kan na kan chama fo kam ko neni itlan ko nen naw itara ka tay susuru bodinga ka do ka wuri ka do ko ama abad o se ko mi tak wallahi wi bad jeni ketara afore ki nyashine wa nyabi simple boyro lera ala fo jone ko nabi sirra kwa ka nya simple be oteyo ni minu be kutuba ke ni ulara la o ka fo ke ka turo ngai ka teyo kwalibu ladini ala sira nyai ala sira mo ko be sir ko nyati yale tane وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون أن الحق من ربهم أكو مؤمنوا على كتاب يدوم قبل وكاكونوا يترفعون الإنجيل ولو باللقني شيدي كبير على يرو وما الله بغافل عما يعملون أبي بارميتي كو على من يناسي كودة alors nous te voyons souvent la face tournée vers le ciel. Nous t'orienterons vers une qibla que tu plais. Tourne donc ta face dans la direction de la mosquée sacrée. Où que vous soyez, tournez votre face dans sa direction. Ceux qui ont reçu le Coran savent qu'il est la vérité venue de leur Seigneur. Dieu n'est pas inattentif à ce qu'ils font. Sourate la vache, verset 144. Oh, ahayan keme, ani bi nani ni duru, bagaratu halibile. Alladhina atainahumul kitaba. Ako Muhammadu ne kitabu di muhammunuma. Yarifuna hu kama yarifuna abnaahum. Ako ubi Muhammadu long ko bo ka de lo chugo. Jati. Ubaka Qur'ana fana dong. Ko bo ka de. Ala bu fara yahudawu ma de. Na. Ako nyaadi mo ni kitabu di muhammadu nu e tawtati ako bi lon. Woluli be ala kan ta hadati do ala kralo. Ata lo ko. Ibi ta hadisa kuntan do yete. Ko hayatu rasulullah ko ala kra kanyana ma. Chetaye hayatu bab yelo no ta ala kra kanyana ma ten kono. Momin bina bara min ko be fora ka ban. Anana na ayu bara kele ne kawo. Okera. Ole make akanyana ma ya doni yo. So aluka afoko abalonwa. Oti foilo. Yahudia be ala kra long ko bo ka dillo tukumi. Yalo lomba na yo. Ko sabe. Nalu na ko kitabu teke. Ama min to fo akota ko fara min to fo raka. Wa ina fariqan minhum la yaktumuna al-haqq. Akome ala yahuda nu ya alimu fere nu yeke. Akudo be uluti chendu de obey. La yaktumuna al-haqq. Akudo bu lalu kama samake. La yaktumuna al-haqq akulu bi chendu. Wa hum ya'lamuna. Kasro balo ko mo bo chema min bi chendu. Kasro balo. Wo mo wona na soro jor chera tu atara so anka hatta tu le chera. Do balo ko korna de che me o banbara. Ceux auxquels nous avons donné le livre les connaissent comme ils connaissent leurs propres enfants. Plusieurs d'entre eux cependant cachent la vérité, bien qu'ils la connaissent. Sourate la vache, verset 146. Chebi boro juma bagara to kemeni binani wolon lara. Chebi boro juma. Chebi arizalo kono wa. La. Chebi bo bukari lo kono wa. Atiyei. Chebi bo arabu le darawa. La. Chebi bo karmo le darawa. So ulu konta fiu.
chebi boyaro juma Jati. Ala hakko min rabbika. akum muhammadu che yere kwa bi bo alale yoro no te mo ko kitaw fen wal fe kwa bi ngalo Abe. kuma do mabanzawa Abana kwe. akum muhammadu ko chebi boyti alale yoro Oh. mo ko so kwa shi te chebi bo alale yoro Kosobe. ale kuma mi fo wuli bi che Naam. aka kitabu juma yira na korna kono tawtan de njili ana korna yere Akoni. don wulu le che ka bo ala yoro Naam. arabu nyamgo bina min fade ko dugul limam baki imam maliki shafi hanbali perne bannu mo bi yere blawra Akonde. shafi kolu hanafi kolu Akoni. kolu mana kuma ko yace an bakar jatu hurera to jakmanu fa o mo kuntan chogorba kuntan ni olu mana min fa kudu le yace yor o to be yor mana Atei. aw yelle ayere to ko saba ayere no te korna kono te aw Fau. Fala takunanna minal mumtarin. Mamadu ida korna min bi bolo je min bora ala yoro ka dima fala takunanna minal mumtarin kana sigara de La. La vérité vient de ton Seigneur. Ne sois pas au nombre de ceux qui doutent. Sourate la page verset 147. ali aya keme ani binan ani segi continue nai Wa min haythu kharajta ala ka ngada Muhammadu akwai bora yoro fawalli wajhaka shatr al masjid al haram. ni be siri bi nyaasi yalla ni siri kondo ni ala yere togora ni be siri iki nyaasi le boyora de shatr masjid al haram masjid al haram bi yororo sulaiman nyima be siri ka nyaadi yoro lera Na. Wa innahu la haqqu min rabbika. ako alek alkabai kasiri ke nyashi yoro la ko ne che yere kwa kuma bora e Muhammadu tiga alal yoro men binda kutuba karamo nyinige aba nyami shina wo che bora yoro juma aba biye ko wa fa foroka Akonde. abora yoro juma Fai. foka nyashi te katuka nyoko ne kwanzante Akoni. che tara kutuba be misir fo ngono asirte che Fai. amogo bunu sigilme kafle usite che kan wa ka jani me dia o kon lora o yi haya ni so ko ni Muhammadu bora yoro wo loro ni akon bina seri fa ka nya shin koronera Jati. ni ala ko kono Ole forai. awni na fo juma ko sunalo aka kutuba ke sunayo ko le ka fardai place taw Na. limamu le bo ke ayere kilina ka nya shin tlibe ka sozoro ka gudi beri ke jugu ba dara domna ni baburu bara sorra tanay Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Mamadou kwala manjine fenko abi bara mike Fau. Quel que soit le lieu d'où tu viennes, tourne ta face dans la direction de la mosquée sacrée. Là est la vérité venue de ton Seigneur. Dieu n'est pas inattentif à ce que vous faites. Sourate la vache, verset 149. nako kutuba limamu na so ima a arbo kan famu ato kan godo fore bo fana yewa Akango ye. donc kutuba limamu e kafirde Jati. ambitana hayanke men bi nani kono do ambu fana fle atawa ka muni fo ala tra kam manto we Wa min haythu kharajta Muhammadu ibora yororo de fawalli wajhaka shatr al masjid al haram. iki nyashi ibi dugu jabdiye fango fanna ko iki nyashi alkaba makasirde Afora. tani inyasi fangore La. donc obi loko nyashi alkabara obi dugo min ka asidu abe dugo kuntan ko ko so me ata yere soro ke tarado aw bugo nu yorobe Wa haythu ma kuntum. haya abe awne kan ko Muhammadu kan nyashi kuwa atam manton aw bi yoro Fawallu wujuhakum shatrahu. abek na bi sirra ayaw nyashi alkaba fanfa ni awi alakra kamante we de donc minu be sir ko nyaadi lebena woli mamun ta alakra kamante we donc shitana lebe mo ko sella Wasabe. o mo ko nu fana bi la la to ndal ma no te mo ko tisma amadu Fau. aya yorjmana Atei. ala le serdi abe sir to ma ya nya fo Fau. abaka nga nyashi yorma abo fo albaro sunata ka farda me Uyoke. ni kara bara ide ni te ki i favorga ki babia nyoni ade ti ka so
لئلا يكون للناس عليكم حجة. Turki akan dalu kana soro mugawra au ka imai ndema dalu soro kan. O bana ko nyasi imai ndi kuma na o tise ka kuma dalu soro kan te kafiri lo. O be kafiri yere o bana kuma kai ma wa korna konna o bana ma wa kafiri lo limamu be kafiri na akasati bi yara yoro be dogo ni ko taw. Dodo nta. Fletri nan ne be anga fengara ni dogo ko lo fletri se ka. Faw. Poti da babla be foyita mer be yara du kono foyiti ka foyirat naka. Foy. Awadi fengara fonte foye. Ni sara la kura ma bana. O bana. Ha do zara ma la ko yere soro ka sara. Foy. Ha ede tara sa ala kura. Akon. إلا الذين ظلموا منهم. Fonna ya soro. Miu kere zalimu ye. O chema. فلا تخشوهم. فلا تخشوهم. Kana shira mo nya shaidu Muhammadu te akambalu lema. Akana shira mo nya foyi. Foy. Ko tise foyi ra ko. Foy. واخشوني. Siranne alanya shaidu ne bi kuma bi siranne alanya. Kana shira mo nya ate foyi ra ko. Foy. وليتم نعمتي عليكم. Ni Muhammadu e masran ne be kan ni ma dafa ka diba. Ayi yere jatmin. ولا لكم تهتدون. Eta auna kana. Na lugu tisranno. Alo be kuma min fo bi atiba fo rasoro. Ima ya abu kuna alnu bu kan mo mitla no kan mo mi o nya kum ne be. Ko ni jonga mo ni. Ko ne ta londe. Ko ko ka mo honu no te. O ba fotele. Ba lo bi edene zijalla. Aya ka kuma fo. Ko mama kana sran. Nasro ya bu ni nya. Sran ti fo nya do. O be se mu nyere de. Foy. Ambora kurwaro ka kutuba yere blai mai. Do ko ulute kutuba ka kunyana ko na miri. Do be kutuba re. Abarai. Kamu yore malo jahilulo. Jahilulo. Ambora doro fofana. O ka kutuba kuntan do yere. Kunu mafarti halifno kam mabri uche ngo mo ganga bol mo mabri che no kanga talima min juche. Jalibi mo ka mabri che. Ette ka mabri la faile ba che. Le ba che. Ando tare burra. Imba songa sigi. Anta ka ta do fo alika mbadiu ke ka yere jarake ko lutu man lonte ya fane munafiki amboro be tara farnyo ngaitu ko sobe mo ko kelen ni be o chema di mamununa o dona kanyi fo fane ne kanyi no te doni o kalli mamu yere me kutubate mina sey futa ka do burkari riu ke minale ko e munno ne ri tibi sowra on yere ti do yidu an to konde ebe to ka ando mbaro ante bana tumana me ka tuka e mina do futin kare no do kun kare ai ni mu mali ni la to yate akonde ni jahiliyate ni kafriyate sulame ba dara ko be mo ko fa atofo ni bi sowra ando ne akoni pourquoi imam bar foy etibite ka bolong ngbe sara an kana doyi akonde mbalo halni tere bodinga turi hambe do ameteme foy ta bari sigatala am bolé ko sañi tebele ko tara ko so sigi akonde docteur après la mort saya tebele ko docteur bado na ko be fulal akiyama ka bawa akoni sara ka anu ma boye ka bawa e bi semuna foy pisi antara mi fo an ka dumuni ni tia ko sobe wamba na la so na dumuni bi jufa ka chefo bi libamu do juke ko sobe ni ko inata anu ke kutuba ka kama la aw bo kutuba la jina ka to ngone ba aw jati wa akonde neti aw jati nyina mi academicien yake waraba dinga dara warba kala modenu o bi kuma ka zakanya wa atisrawo ye koni sew o ti seje kuma ka zakanya la bobo karamo o timba ya minte bena o balo aw yere ka kangalo akonde awta amula gudu waga aw kama bunna ko ma seifu la dai amuna kan mi ko reke ita mobri na kyan ele kala to ti foye ka to ka mobri le kyan akonde mobri je fone ko ba dole mobri je ko bai ele ta ti kyan wa ta bi kyan ke e ka kutuba le mi mina wa babu ya kuma ulo chete ayaka kuma fo ay korna kala ka nyangini ay somo ni korre fu itara ni yarete nu yi fa wala ko bakere yi abete o min fa fa wada fo alako so fa ara ko so nyenga olu maldo olu re ta madibura el min fa ara ko rabdi ra ko jumane ayaka alako ke ay kuma fo fa tara tika so korra tika so alaka andeme
Quel que soit le lieu d'où tu viens, tourne ta face dans la direction de la mosquée sacrée. Où que vous soyez, tournez vos faces dans sa direction, afin que les gens n'aient pas d'argument à vous opposer, à l'exception de ceux d'entre eux qui sont dans l'erreur. Ne les craignez pas, craignez-moi, afin que je parachève ma grâce en votre faveur. Peut-être serez-vous bien dirigés. La vache, verset 150. La ilaha